jotono sari kaham wansungmani kisasa Facebook live hainai jotobaino jeta o je tong jorani je kotor issue soli tongmani sini hastebo abon tinai kisa kok salai hunnai fiaba kisa ni network issue ni bagai phaimalia to abon bagai nang video slamnani ma saitoka to bahaino sung je thangnai 5 tarigo je kokbrok Romani script Tipra Board of Secondary Education je buskangni examination no class 12 tai class 10 je buskangni examination no borok je kokbrok subject go borok je janjani hamjakmani scribai simanani untun hunai sing 5 tarigo sing kaini student organization TISF tai TSF sing miliwinai sing Tipra Board of Secondary Education President thani sing deputation japarka phia bo adino bo okogno sawo je 9 the 10 tarik ni bisingono notice uri jaknai I obosor tei OBC ni siming je kokbrok subject board examination ni dino Romani script baino simanai te je janjani ja hamjakmani script baino norok answer khlai mannai nai phia batamungkha je mia asomsa haino hai bokrok yong warjagai imang hamya nugoi je press media rongno nuhuninai taiwasa bo press meet khabiuka je CBSE ni hoite kuno notice phayako obosoro taiwasa haino hai bangla script baino mas hinai nai to sung abono nuwino tini sung TISF tini abon bagino sung sini president saitong mabai tini meeting ringai sung tini meeting asuk laikya je thajingon ang meeting ni sokpai drop je sung tini meeting abon sung decision naka je sung TISF le sung abon nasigi sung ereng tonggolak kubui jeta kok sung TISF sung abon nasigi sung ereng tonggolak sung sup tonggolak sung tini meeting obo abon salaikia je buskangni salo sung TISF sung jeske sung ei je rajyo je Romani script baino seyani ingtun hini likito serious jortui khanawono sini okrok sini TISF ni high level je sini president bor asman bisingo khanan bisingo date saklai rijangnai kaje sing apno one sukka jodino sini root block hakibo strike sing abo kuno salchabai bathaklak sing khaimani dino jodino singno likhito babe jodino borok siri payangke kimba jodino borok sino Romani script mas nai ni jodino borok ades riyangke sini je root block je sini strike sing rosnani thanglak naga 3 din naga 4 din naga sing sapta kasepano sing lamo haina asugui chok tong nai to aboni bagaino ang o biduni bokhaktei koinai sini Tipra hasteni joto Tiprasa lukurokno singnai de kokbrok basani soba jetamo script ni andolon tongmani obo kunu TISF ni simingya barja TISF rong ni simingya daitto oro student rong simingya daitto je kokbrok sanai je kok sai sini kokbrok sai tongnai jotto nino abo mawan sungnai jotto nino abo kortobo tong jotto nino daitto tong nei kaje baksa borok sini borok jara poriui tongnai phano tini khawo obo wanchungman tong angle kokbrok subject pori jagya angle a subject nahar jagya ang tai kubuni stream si poriu ang BSc sikhlayu ang BCom sikhlayu ang tabok master degree khlai dong ang MSc khlai dong ang MBA khlai dong ang
LLM khai tongo ang M.Com khai tongo ni baksa wansugoi ang kokrok subject poriya abo ani kun samung kurung hinai baksa wansugoi tong ang abono sanani musungu ang bo ani sere fangsini ang kokrok subject ang poriya ku ani sere fangsini ang kokrok subject ma poriya ku haipona ang wansugo abo ani mani kok sini mani kok borok obo sini jottonin daitto tami bagai ang betu kok borok sable hingga nung tini tam ni bagai nung wansuk ba nung lai pekya ani kun kam krei ha nini boto daitto tongle nung betu kok borok sable ang abono koinai biduni bukhaktei sini jotto lekha kereng jotto sei kereng joto educated person rong no please sini o je sobabo je sini andolon no joto na phayei logirina ingtun joto na phayei manjana ingtun sing je maisak nor bohaino joto singbai baksana ara asogoi sing naga sing arno tongnai arno thunai arno sanai topono je sini sanmani je sini dabi puron ngesa jortei sing sini sobana sing yakaria paithoko ang abon sapinai jara je rajniti kerung rok jara je party bai thi kerung jak rok বিশেষ করে ang abon sanai jara tabok je ruling party tongnai rong no nadi kubui jeta kok rajniti khaina ang bada khaya je janjan ja hamjakmani khadi ang prai no kok no masau kintu bar nung jormo kan keno nung asai phaikan keno nung mo party be halok kurngi phaiphia nung jormo kene nung o party be halok kurung phaiphia kintu bar sung abo bom tomo sung ma toni nai nung asai phaikan keno nung ma hangrau baba hangrau nung tam koksa kok bro kok sau sini mani kok sau tarmane nung tiprasa nini sinimung tamo tiprasa nung tiprasa ni nung sakno gosi ungkai nung tiprasa hani nung sakno nung sinimung ri ungkai nung go tini nung jese party pan khaitun hoy nini BJP hoy to nini CPM hoy to nini Congress jese pangtun tini nung ei basani sabawo nung go tini phajani ninbo কর্তব্য তঙ্গু নিনবো তিনি কর্তব্য তঙ্গু নং তিনি যদি নতি প্রাসা হনে নং তিনি সিনমুংরি উকা নিনবো কর্তব্য তঙ্গু তিনি বাক্সা মালিস ni bagoi ni seat no ni position no তিনি মথাংনানি bagoi নারাংনানি bagoi tamo bokhaw tongphana baksa phunugri yangai tongu musung tongphana khari yangai tongu si tongphana sayangai tongu তিনি বাক্সা মালিস ni bagoi ni seat no ni position no tini muthangnani bagoi narangnani bagoi tamo bokhaw tongphana baksa phunugri yangai tongu musung tongphana khari yangai tongu si tongphana sayangai tongu tini rajyo tabuk jeta ruling tongnai tini bon committee khajak na bole kobrok development committee hinai biko tamo develop pungka angka bus sungrana musungrau tamo develop khajaka kobrok nitiyei ulta sibo Tripura Board of Secondary Education president thani bo ulta notice rohor tong jeta kobrok development committee ni jeta convener ulta si bangla sirbe siridi nei apne development ka jeta sini rajyo jeta kobrok subject pori nai nin college ringtun school ringtun jeta je student rok joto si roman scribe sinai sanu nung development committee ni nung tini convener ni nung da por nai ba nung da sirng nai ba tini sini student jeta sing student rok tini roman scribe sinai rajing tong prai 99.9% hini mano roman script sajanai roman scribe pornan gosira nai ro roman scribe sinani gosinai ro norok jeta je neta rok simsible je norok je ruling party ni norok simsi ngoya bole nijini position nijini power no use khlanya ni bagui norok sariang tong
tini ang okong sanan kelaya kintu par tini miani jeta news nugo tini khayogo bukha bilanya yogo sungnaji kaisa kok jeta jodino nungni power tongfru jodino khaina raikai nung nini 5 বছর ni ক্ষমতা পাইনাই ওলো বিখা বেরি কোনো লাভ করে আবন বই নাং কইনাই হাস্তিনি যত থংখরংথুন লেখা গরংথুন যতনা প্লিজ সিনি টিআইএসএফ ni সভা আব টিআইএসএফ ni সিমিয়া সভা সিনি রোমান স্ক্রিপ্ট যে ককব্রক রোমান স্ক্রিপ্ট ni সভা যতনা লগিরি ফাইনানি বাগৈ যতনা ফাই সিমাই বাক্সা লগিরিনানি বাগৈ আং যতন কইনাই প্লিজ যতনা ফাইনানি বাগৈ যতনা হামবাই tei খুলুমবাই